Pinit, pasa kaya, no ka na magbanwa. Tugalwalim to Atido. Shot clock 12, 11, 10, 9. Basket by pasa kaya Tangga to Perez. Perez. Nakuha ni Uruso. Uruso. Pagkita pasahan. Pass to Perez. Perez. Pasa kaya sina Ula. Shot clock 12. Oh, jump ball. Perez. Pasa kay Uruso. Uruso to Tangga. Basket. Atido. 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 Pagkita pasahan. Pasa kay Villanueva. Ay magbanwa. Magbanwa to Dulipeg. Pasa kay Galumanin. Wala. Rebound ni Dulipeg. Rebound ni Tangga. Pass to Rosa. Rosa. Attempt for 3. Wala. Atido. Pasa kay Galumanin. Basket. So, dribbling the ball. Uruso, pass to Perez. Perez penetrate. Basket by Perez. Nag-asawahan na si Atido. Galumalim. Galumalim penetrate. No good. Diba? Trap. 2 seconds. Pwede kita. Magpain mo. For 3. Wala. Rebound ni Tangga. Yung pasa sa kontra. Galumalim. Nakuha ni Tangga. Ilang pass kay sino? Perez! Perez! Wala! Rebound! Dulipeg! Dulipeg! Pasa! Nakuha niyo Makabinta! Makabinta! Wala! Perez! Perez! Dribbling the ball! Ate for 2. Wala! Rebound ni Toremon. Pasa kay Atido. Atido! Dribbling the ball. Shot clock 30, 12, 5. Uruso, dribbling the ball. Pass, nakuha ni Atido. Atido ulit. Atido. Basket. Espada, pass to Uruso. Uruso, nakuha ni Dorimon. To Atido. Atido, dribbling the ball. Pagkita pasahan. Pasa kay Galumalim. Good for 2. Wala. Rebound ni Dorimon. Dorimon. Pagkita pasahan. For 3. Wala. Rebound ni Espada. Uruso. Uruso. Pasa kay Umbion. Umbion. Pasa kay Uruso. Uruso to Espada. Shot clock 10. Basket! Good for 2. Dorimon. Pasa ni Atido. Shot clock 9, 8, 7, 6, 5. Wala. Rebound ni Galumalim. Galumalim. Pas Dorimon. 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 Wala. Rebound ni Galumalim. Galumalim to Atido. To number 35. Pasa kay Dorimon. Shot clock 30. Wala. Rebound ni Dorimon. Dorimon. Foul. Sino pa? Pass to Umbian. Umbian. Pasa kay Espada. Wala. Rebound ni Galumalim. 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 Pass to Atido. Atido to Dorimon. Dorimon. Pass to Galumalim. Wala. Rebound ni Dorimon. Lapit pa still. Dorimon. Pass to Galumalim. Galumalim. Tangga. Pasa kay Umbian. Umbian. Pagtapasaan. Pasa kay Tangga. Tangga to Uruso. Wala. Rebound niya. Benas. Pasa Tangga to Uruso. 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 Dribbling the ball. Pass. Dorimon. Pass to Atido.
Atido to Dumipig. Wala. Rebound ni Tanga. Lampas kay Oruso. Oruso, paso Umbion. Atin for 3. Doraemon. Pwede pasan. Shot clock 12. 11. 10. Wala. Alas. Pass to Tanga. Balik kay Umbion. Umbion. Dribbling the ball. Pwede pasan. Ay. Oruso. Pass to Espada. Wala. Rebound ni Galamale. Pasa kay Atido. Atido. Ganda lang sa bulan. Steal niya. Umbion. Steal ni Atido. Atido. Pasa kay. Uy. Ito Mepeg. Pangita pasaan. Ito Atido to Dumipeg. Doraemon. Uy. Galamale. Pass to Atido. Atido to, ay naka ni Tanga. Pasa kay Umbion, pass to Russo. Wala. Rebound niya. Dumipeg, pass to, ay now still. Russo, pass to Umbion. Pass. Atido, ganda sa bola. Shot clock 13, 12, 11, 10, 9. Oruso! Raymond! Pasa kay Dumipeg! Wala! Rebound ni Doraemon! Palitan ni Espada! Nakaka ni Dumipeg. Pasa ito Atido. Siya, wala pa rin sa club. Doraemon! Wala! Rebound ni Tanga! Lang pass kay napa ni Atido to Dumipeg! For 3. 15 seconds. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.